Lain lo najis lo. Biarin nih orang ini, lagi gua antepin aja. Gila gua gede-gede kalau banyak kecil begini. Saya mau pergi entah kemana, nggak tahu tujuan. Bang, di sini aja, Bang. Bang. Rugaya ikut, Bang. Kalau jangan ikutin. Rugaya cinta sama pemain. Jangan, udah biarin. Saya datang kemari. Saya kepengin kaya, Dato. Kepengin kaya. Betul, Dato. Mak, ah, di sini dong nggak ada suaranya. Ada nafasnya, Mak. Masih ada aja. Iya. Gimana ini, Mak? Aku lu tidur bagaimana? Kalau ketindihan sih. Justru itu mak kata saya mah dia ketiduran lagi nyusuinnya mak. Ini bagaimana ini? Lah tahu saya juga bingung ini. Mana bapaknya kagak ada gara-gara emak juga sih orang diusir. Sih, gara-garanya Mak matre. Apanya matre? Mak matre. Tuh, ada tamu tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, abang gagah amat ini. Aduh. Iya. Saya gua buka amplek pasir di Kelapa Dua. Uang gua banyak, pasir laku. Tuh. Eh? Ini abang. Iya. Bang. Waduh. Anak kita udah gak ada nafasnya, Bang. Barkah, bukan lu yang salah, bapak yang salah. Bisa kayak begini, Bang. Ini rahasia buat gua. Mak, Pak, kenapa anak saya sampai meninggal begitu, Mak? Masih ada-ada. Aduh, lu keren amat ini. Apa duitnya? Apa, Mak? Ini saya bawa uang 1 juta semeliar. Lu buta. Orang buta nggak bisa lihat. Berubah matanya. Ini apa? Saya ini uang semua, Mak. Saya buka amplak pasir di Kelapa Dua. Mak, nanti kamu kemarin nggak lawaan. Yang namanya anak sama orang tua. Iya. Ini ngomong-ngomong anak saya kenapa begini, Mak? Aku tidur kan gua mau bisa, mantu. Iya, Yuk, minum dulu, kan, minum. Iya. Ya, Terus itulah, Mak. Ntar gua beliin motor Namanya orang usaha. Iya, mantu. Kadang kala ketemu sulit, kadang kala ketemu baik. Beli motor nenek, mantu. Ini 1 juta semeliar. Ya, motor mantu. Mak, ya, anak saya ini urus ya, Mak. Ya. Ini gua kasih buat lu beli. Mak, Ya, mantu dulu, kenapa dulu? ini diurus anak. Jangan khawatir, nanti saya ganti baru. Semua ini baju. Ini jangan begini nih ngondo ini kelihatannya. Ini si Lena ngondo ini. Mak, Baju Bang ya. ya, Mak, ini anak saya tolong disolatin. Disolatin. Kuburnya di belakang, biarin udah menggeri juga nggak apa-apa. Dulu. Karena namanya anak saya ada saya harus disolatin sama Mama. Ayo buruan. Ayo. Pegang, pegang ini, pegang. Pegang, Mak. Lu belakang laki lu, mantu, kenapa mantu malah lagaan kemarin mantu. Saya udah jadi orang kaya, Mak. Saya dagang ngeprak pasir. Ya mantu ini lewe. Sholatin makamnya digali di belakang. Ya. Sini, sini. Saya di mana, Mak? Di belakang. Lu udah ke sana, nah. Di kolor. Orang ke depan. Ini mami siapa, Mak? Imamnya lu. Lu depannya nih, imam. Masih perempuan imam. Pas ini yang dulu lagi dulu dasar. Aku bacotnya mah ke sana, ke sana. Mana ada ujungnya datang murah dulu. Atau dia ngaji enggak ke kecilnya? Suruh ngaji nonton wayang kulit. Justru saya ngajinya di Bunda Haji Rohayati. Oh. Udah sekarang begini. Kubur berdua. Lo kubur berdua, Berdua. Di belakang dekat sumur. Yo anak bayi baik-baik udah boleh ngegali. Mak, Iya mantu. nanti ini rumah saya ganti. Iya mantu begini. Jangan gubuk begini, nanti saya ganti sama batu sepotong dikacain. Emang gua jangkit begini. Kalau ngomong si mantu. Lah cakep mah batu sepotong dikacain. Kenapa lu lari? Lu lari. Atau lu belum dipendam semua, lu nya udah lari atau dia lewat-lewat. Mak, masa dikubur gak berdiriin, Mak? Aku rintiknya tolol. Emang didiriin anak gua? Berdiriin. Balikin lagi, balikin lagi. Masa nguburin orang didiriin? Saya lagi diri, kenapa ditinggal aja? Itu saya takut. Udah balikin lagi, balikin. Itu mah, biarin. Ah, jadi nanti saya sama istri saya, Iya. uang saya serahin semua sama mak. Iya mantu. Saya nanti mau pindah ke Kelapa Dua. Iya, betul. Saya mau beli perumahan. Iya. Tuh, emak nanti di sini nggak usah kerja. Iya. Mantu. Lu mana? Udah mak. Udah selesai. Udah. Sendiri mana? Nah, sekarang saya mau istirahat sama istri saya. Iya, Bang. Wah, iya tuh, iya mantu. Ya, Udah. ya emak. Kalau lu mau ke pasar, uang sudah ada. Iya, mantu. Tinggal ngodok. Ya. Apa mau ngapain? Mau bobo. Ayo, biarin. Ya, udah minum air 4. Apa tuh si ngondoy? Mak, abang duitnya banyak. Iya. Mak beli becak 2 biji lagi ya. Mana musiknya? Mak, Mak. abang beli bajunya, Mak. Iya. Sekarang ini. Mardani. Iya, Mak. Lilis, kita ke pasar ini di rumah ya. Saya di rumah. Iya. Apa beli baju bunting tuh? Tapi oleh-oleh ya, Pak ya. Iya, ntar gua beli di Paku Halus. Iya, ayo. Mak. Mak, hati-hati ya, Mak. Iya, Mam.